Tripura hasteo mono porthom Tripura hastini CM yakaba Tripura sa hamkrai bedengni montri rok musamani mono porthom Tripura hastini laibuma o laibuma rok no ongkha twyni aputhi watrai asra manui twyni aputhi rok sampila bwsarok basatwi baslai tongkha tabuk montri hingjaknai rok tamgui hingke mamitam denso borok mwsalaikha tini CM Dr. Manik Saha bai tai Tripura sa hamkrai bedengni Rampoto Jomatia borok kwnui tini lukurokni bwskango wafekok khekokjak bai khe borok tini khorob laiui kwnui mwsalaikha montri rok nai tongtui choya kwrwi o mangpili.